Хайырлы сәғәттә Сәләм каналында Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Волга буе федераль округының Волга буе кадеттары 2021 спартакиадаһы быйыл Рәсәй геройы Александр Доставалов исемендәге Башкорт кадет корпусы базаһында үтте. Был сара кадетство проекты сектәрендә Рәсәй президентының Волга буе федераль округындагы тулы хукуклы вәкиле Игорь Комаров ярдәме менән тормышка ашырыла. Быелгы сара Башкортстан, Татарстан, Удмуртия, Чуашстан республикаларынан Түбәнге Новгород өлкәһеннән 100дән артык кадет корпусларында тәрбияләнүселәрде йыйды. Тулырак Хәнә Максютова сюжетында. Спартакиаданың асылуы менән Волга буе федераль округындагы тулы хукуклы вәкиле исеменнән уның ямагат проекттарын тормышка ашыру департаменты итәкчесе Дмитрий Соловьев тәбрикләнә. Кадеттарга шулай ук Башкортстан хөкүмәте премьер-министры урынбасары Ирек Сагитов, республиканың мәгариф һәм фән министры Айбулат Хажин теләкләрен җиткерде. Желаю всем участникам спартакиады успешных стартов, крепкого командного духа, бодрости, заслуженных побед и новых интересных встреч. Удачи! Спартакиадала катнашучылар спорт ярыштарында, ижади һәм интеллектуаль конкурсларда белем, осталык һәм һәләтен күрһәтте. Хәзер бездә һикерүдән ярыш бара. Үзем 2 метрда 70 сантиметрга һикердем. Миңа әз була. Миңа күбрәк һикерергә кирәк иде. Әлбиттә, күбрәк һикергәндәр бар. Һеҙҙең командала нисә кеше? Безнең командала 20 кеше. Бөтәбез өзең катнашабыз, еңергә өмет итәбез. Без монда Нижнекамский шәһәреннән килдек. Безне монда каршы алдылар һәм безгә монда бик ошый. Рәсәй геройы Александр Доставалов исемендәге Башкорт кадет корпусында Волга буе кадеты 2021 спартакиада үтә. Спартакиадала илебезнең 5 төбәгеннән килгән 100дән артык кадет катнаша. Улар өч көн эчендә төрле һынаудар үттеләр. Ә бына бүген еңүчеләрне бүләкләү тантанаһы бара. Спартакиаданы ябу тантанаһында Башкортстан Республикаһы буенча баш федераль инспекторы Алексей Касьянов кадеттарга иң изге теләкләрен җиткерде. Всем и себе доказали, что кадетство Приволжского федерального округа — это сильные, смелые ребята, которые видят перед собой цель и к ней стремятся. Вы без преувеличения будущее опора государства, мы на вас надеемся. Төрле спорт ярыштарында, конкурсларда, бәйгеләрдә еңүчеләр мактау кагыдары менән бүләкләнде. Призерлар һәм еңүчеләр дипломдар, кубоктар, медалдар менән наградланды. 5 кадет корпусының барыһына ла итәлекле бүләктәр тапшырылды. Волга буе кадеты 2021 спартакиадаһы буенча дөйем команда зачетында Удмуртия кадет корпусы еңүче булды. Икенче урында Александр Доставалов исемендәге Башкорт кадет корпусы, 3нче баскычка Түбәнге Новгород кадеттары күтәрелде. Соревнования заставляют испытывать незабываемые эмоции. С помощью этих соревнований появляется большой опыт для будущего. В дальнейшем это может помочь поступить в любой военный вуз. Переполняют гордость за свой кадетский корпус. Нас переполняет эмоции, что мы справились, мы заняли некоторые личные места. Мы очень долго боролись, мы готовились к этой спартакиаде. И мы, думаю, себя показали очень достойно. Это первое место, возможно, да? Как Ишимбай, как наш город тебе? Город красивый, понравился. Классный город, правда. Недавно закончилась спартакиада, было очень, конечно, интересно, весело. Самое сложное для меня было, скорее всего, бежать марш-бросок, но мы всем командой собрались и заняли 3-е место в этой группе. Спартакиада была эмоциональной и очень много опыта я обрел. Волга буе федераль округының Рәсәй геройы Александр Доставалов исемендәге Башкорт кадет корпусы Башкортстандың иң абруйлы белем бирү учреждениеларының бере. Егет Рәсәй төбәгеннән, шул исәптән Башкортстандың 12 калаһыннан һәм 28 районыннан барлыгы 320 кадет белем ала. Спартакиаданың тап ушу уку йорты базаһында үтүе
Безнең өчен зур горурлык ди. Укыту тәрбияштәре буенча директор урынбасары Гөлсем Мәмбәткулова. 3 место. Нижегородский кадетский корпус. Bütün kadet korpuslarına 5-ci Spartakiyada bara. Biz kurslarga baranımız var, ko'rganimiz var. Bizning qonaqlarımızın təfsiratları bik motor. Удмуртский кадетский корпус. 2 место. Motor ikanin ko'rdilar. Bizning boshqa xalqning ki ko'ngil ikanin ko'rdilar. Qonaqsıl ikanin ko'rib bizga shunday o'zlarining təfsiratlarini biladilar. Спартакиаданың иң мөһим максаты тормышка ашты. Ул күп милләтле командаларны бергә тупланы, кадеттарны дуслаштырды. Һәр кадеттың күңелендә был тулкынландыргыс минуттар оҙаҡ һаҡланыр. Хәнә Мaqсутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Укытыусы һөнәре элек-электән мактауга лайык. Уның абруйы, бәҫе һәр ваҡыт юғары. Шуға күрә укытыусы белем биреүсе генә түгел, иң тәүҙә тормошто һәм кешеләрҙе яратырға өйрәтеүсе, балаларҙың күңеленә изгелек орлоҡтары сәсеүсе, тәрбиәсе лә. Тик ысын укытыусы ғына баланың артабан һәләтен үҫтерә, тормошта үҙ юлын табырға өйрәтә ала. Ишембай районы һәм ҡалаһы мәктәптәрендә тап шундайҙар эшләй. Ҡалабыҙҙың Әхмәт Зәки Вәлиди исемдәге 2-нче башҡорт гимназия интернатында үҙ эшенә яуаплы ҡараған уҡытыусылар эшләй. Шуларҙың береһе математика уҡытыусыһы Хәсәнов Фәрүәз Әнүәр улы. Фәрүәз Хәсәнов ошо гимназияла белем ала. Стәрлетамаҡ педагогия институтының физика-математика факультетын тамамлай. Яҙмыш уны Себер тарафтарына ла алып барып ташлай. Тик уҡытыусы һөнәре уны үҙенә тарта. Ул мәктәпкә яңынан әйләнеп ҡайта. 1995 йылдан бирле яратҡан гимназияһында арымай талмай балаларға иң кәрәкле предметтарҙың береһенән белем бирә. Бала өсөн ул дуҫ та, кәңәшсе лә, белем биреүсе лә. Фәрваз Анвар улы беҙҙең математика дәресен уҡытам. Беҙгә бөтә темаларҙы аңлайышлы итеп аңлатам. Беҙгә математика дәресе бик оҡшай. Ул бик яғымлы, кешелекле, ихлас күңелле кеше. Беҙ 5-нче кластан уҡытҡан. Беҙ бик тырышып уҡыныҡ математика фәнен, сөнки ул беҙгә киләсәктә кәрәк булыр. Был бик кәрәкле фән һәм ҡайһы бер саҡ ул уҫал булһа ла, ул беҙҙең өсөн тырыша. Заман уҡытыусыһы ул бер үк ваҡытта үҙ фәнен төплө белгән педагог та, психолог та, артист та. Шунһыҙ уҡыусыларҙа фәнгә ҡарата ҡыҙыҡһыныу уятыу мөмкин түгел, ти ул. Математика һәр ваҡыт уйландыра, уйларға кәрәк. Ни өсөн мәктәпте тимер менән эшләүе әйбәтерәкме, әллә кеше менән намного интереснее килеп сыға бит инде эшләү. Шуның өсөн мәктәп кеше араһында йөрөргә, кеше менән эшләү, һәр ваҡыт эштә, һәр ваҡыт эҙләнеүҙә иң беренсе үҙең өҫтөндә эшләргә кәрәк. Үҙең белмәһәң, балаларға нисек бирәһең инде? Уҡытыусы кеше ул һәр ваҡыт эштә, һәр ваҡыт эҙләнеүҙә иң беренсе үҙең өҫтөндә эшләргә кәрәк. Үҙең белмәһәң, балаларға нисек бирәһең инде? Тәжрибәле уҡытыусы яратҡан эшенә йөрәген һала. Уҡыусыларының күңелендә ғүмерлеккә ҡалырлыҡ дәрестәр бирә. Шуға ла уны коллегалары ла хөрмәт итә. Фәрваз Әнүәр улы минең классымды ла математика фәненән уҡытты һәм мин уны тағы ла яҡыныраҡ үҙ эшенә мөккибән бирелгән, үҙ предметына ғашиҡ уҡытыусы булараҡ яңынан астым. Һәм уҡыусыға шундай ҙур талаптар ҡуя белгән өсөн дә бәлки уның эше шулай һөҙөмтәлелер һәм ҙур уңыштарға ирешәлер. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нче башҡорт гимназия интернатының физика-математика уҡытыусыһы Фәрүәз Хәсәнов өсөн уҡытыусы һөнәр генә түгел, йәшәү рәүеше лә. Хәнә Мaqсутова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай районының Маҡар ауылы иң төҙөк ауылдарҙың береһе. Һуңғы йылдарҙа юлдар ремонтлана, урамдар төҙөкләндерелә, балаларҙың хәүефһеҙлеге өсөн дә күп саралар күрелә. Маҡар урта мәктәбендә хәҙерге ваҡытта 100-дән артыҡ уҡыусы белем ала. Күрше тирә-яҡ ауылдарҙан да килеп белем алалар. Мәктәп юлындағы тыҡрыҡта электр бағаналары булмаған, яҡтыртҡыстар ҡуйылмаған булған. Яңыраҡ ошо проблеманы ауыл биләмәһе хакимиәте ыңғай яҡҡа хәл итә. Электр бағаналары, юл билдәләре ҡуйыла. Хәҙер инде ата-әсәләр ҙә, уҡытыусылар ҙа балаларҙың хәүефһеҙлеге өсөн тыныс.
Менің қыдым 11 класста оқый быйыл. 11 класста оқыгас бит инде дополнительный фәндәргә күпергә кирәк буласак төштән һуң кискә тиклемдә укыйлар, эшләйләр һәм үзләренең предметлары менән. Шуның өчен менә безнең ошо мәктәп урамында баганалар куелды, ут яна хәзер бик яхшы, бик әйбәт. Балалар һуң кайткан вакытта минем өчен бу шатлыклы мәл. Мәктәп юлына, олы юлдан мәктәпкә иткәнсәгә тиклем асфальт һалу 18 елда башкарылды бит инде. Һәм балаларның хәвефсезлеген һаклау буенча саралар күреп, төрле билдәләр куелды. Чөнки бу юл, мәктәпкә менгән юл бик һорау менән кулланыла, чөнки өскә якта көн төньяк мәктәп урамдарыны күсәшә, халык күп машина менән бу урындан үтәләр һәм балаларга хәвеф тудыралар бит инде. Шуның өчен урамга яктырту кую, яткан лежачий полицейский дип әйтәбез, шуларны урнаштыру ул безнең мәктәптең балалары өчен дә бит инде. Ел хайын балалар баксаларында көзгө уңышка бәйле конкурстар узгарыла. Быйыл да балалар ата-әсәләре менән берлектә яшелсә, емеш еләктәрдән 500-дән артык төрле кул эшләре әзерләнә. Уларның 34-е конкурстың финалына үтте. Бындай саралар балаларның фантазияһын, иҗади уйлау һәләтен үстерүгә булышлык итә дип билдәләй тәрбияселәр. Без балалар баксаһында балалар менән һәр елда иҗат конкурсы үткәрәбез. Балалар емеш еләктәрдән, яшелсәләрдән файдалы булуын гына түгел, уларның үз куллары менән төрле әйберләр эшләп булганын беләләр. Үзенчәлекле конкурста олы һәм өстәмә төркем балалары катнашты. Уларның барыһы ла сертификаттар менән бүләкләнде. Жюри әгъзалары әйтүенчә, еңүчеләрне билдәләү еңелдән булманы. Чөнки һәр бала үзенчә һәләтле. Баксабызда үстелдек Аллах әнә бер кабак. Шулай атай, әшәйбез биләбезгә зур хабак. Алтын көҙҙөң иң матур мәлендә халыҡара ололар көнөн билдәләйбеҙ. Өлкәндәр донъя тотҡаһы, тормош йәме, йәштәрҙең терәге һәм тәрбиә үрнәге. Был көндө ҡалабыҙҙың милли мәҙәниәт үҙәге хеҙмәткәрҙәре ололарға тағы ла бер тапҡыр күңел йылылығын һәм ихласлығын, ихтирам һәм һөйөүен, тәрән рәхмәтен белдерҙе. Ҡарттар йортонда үткән ошондай матур, бай йөкмәткеле концерт программаһы ҡалабыҙҙың милли мәҙәниәттәр үҙәге тарафынан ойошторолдо. Шуныһы ҡыуаныслы, ололар көнөнә арналған саралар районда күптән инде изге йолаға әүерелгән. Ишембай ҡалаһының милли мәҙәниәттәр үҙәге артистары бөгөн инде ошо Ишембай ҡалаһының ололар йортона килеп, беҙ бер аҙға ғына булһа ла уларҙың күңелдәрен күтәреп алайыҡ дип, үҙебеҙҙең дәртле йырҙарыбыҙҙы, бейеүҙәребеҙҙе алып килдек. Ихтирам хөрмәтенән ойошторолған дәртле йыр-моңға, бейеүгә бай булған был концерт программаһы аҙ ғына булһа ла оло йәштәгеләргә байрам кәйефен өҫтәр, тиҙәр сараны ойоштороусылар. Беҙ ансамбль шатлыҡ белән өй буйынса йөрөйбөҙ, ололарҙы, апайларҙы, ағайларҙы ошо оло байрам белән ҡотлайбыҙ. Аларға бер-ике генә бүләкләр тапшырабыҙ. Ул бүләкләрне беҙҙең ансамбль ҡыҙҙары үҙләре йыйып, үҙләре ойоштороп, шул үҙләре ойоштороп, үҙебеҙ исеменән өсөн оларны ҡотлайбыҙ. Мин старсы булараҡ шатлыҡ ансамблінің ҡыҙҙары менән матурлап ололарҙы бүләкләп, ҡотлап йөрөйбөҙ. Аллаға шөкөр, мин үҙемнең исемдән бөтөн барлыҡ ололарҙы Ишембай районының, Ишембай ҡалаһының бөтөн ололарын ҡотлайым. Ололар көнө. Был көн оло быуынды байрам менән ҡотлау көнө генә түгел, улар тураһында хәстәрлек күреү көнө лә. Алина Садретдинова, Илназ Биккужин, Ишембай яңылыҡтары. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.